Гәдоуҭа ақалақь аҿы ашьапылампыл азы Аԥсны, Урыстәыла, Украина атәылақәа рҿы зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ иаԥсахаз Владимир Шамба игәалашәаразы раԥхьатәи ашьапылампылтә еицлабра мҩаԥган. Уи рхы аладырхәит 11 шықәса ирҭагылоу ахәмарҩцәа еизызгаз ԥшь-командак: Гәдоуҭа, Афон, Хыԥсҭа, Гагра. Не то что в Абхазии, он был признан лучшим тренером тогда при Советском Союзе и Грузии. И он был награждён заслуженным тренером Украины. Почему? Потому что Владимир Астамурович, его воспитанники в одно время, в советское время, в высшей лиге «Динамо Тбилиси» играли четыре человека. Это выходцы из Гудаутского района, которые играли в большой футбол. Также самый именитый наш футболист, это воспитанник Владимира Астамуровича, это Ахрик Цвейба. Как знаете, Ахрик Цвейба — мастер спорта международного класса. Ахрик Цвейба играл за сборную мира два раза, он был капитаном команды Украины. Аиҿкааҩцәа аԥхьаҟа ари атурнир жәларбжьаратәи астатус аҭаны, аҳәаанырцәтәи ашьапылампылтә командақәа алархәны амҩаԥгара ргәы иҭоуп. На будущие годы я планирую более в расширенном формате. Это за пределы Абхазии, с юга России, с Украины. Тем более я хочу пригласить, и он будет называться международным турниром. Мы будем проводить, конечно, на большом поле. Атурнир лҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылеит Гәдоуҭатәи акоманда, араӡын рҽаԥсартәит Гаграа, анаҩс Хыԥсҭатәи акоманда, уи иашьҭанеиуеит Афон. Алахәылаҩцәа зегьы ахраҿақәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ранашьан, иара убас акомандақәа хәба-хәба шьапылампылтә мпыл атурнир еиҿызкааз Гәдоуҭа аҿари аспорти рзы аилак ахьӡала ҳамҭас ирыҭан. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз аҟаза, Ахьӡ-аԥша аорден занашьоу Владимир Асҭамыр-иԥа Шамба Гәдоуҭа ашьапылампыл атрадициа бзиақәа аԥиҵеит. Аԥсни, Урыстәылеи, Украинеи, иара изнеишьақәа еихаҳауа, иахьа иус иацырҵоит абиԥара ҿыцқәа. Асҭанда Оҭарԥҳа, Абаза ТВ.